geldik. Diyarbakır'a geldik evet. Galas Diyarbakır. Ama bir gün kaldık toplam. Yoksa gelişle geldik. Geliş gidişle 24 gün. Ha, Geri geliş gidişle. nada. Geri böyle. Bir de Hem cumartesi, pazar. Tam onları ikisini saymışım gibi. 15 tatil. Bir haftada geldi. 7. düşeceğim. Kaç? 22 olsun. Ve ben Dur oğlum, dur Allah aşkına. ben bana